Уҫӑ эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина. Ырӑ каҫ пултӑр пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хастар ҫынсем ертсе пыма пултаракансем кирлӗ. Коммерциллӗ мар организацисен иккӗмӗш форумӗнче халӑха ырӑ ӗҫе ытларах явӑҫтарас ыйтусене сӳтсе яврӗҫ. Ҫутӑ та хӑтлӑ классем кашни пӳлӗмрех компьютер, проектор пур. Вӑрнар районӗнчи Санарпуҫ шкулӗнче ачасене аталанма лайӑх майсем туса панӑ. Пӗрисем канаҫҫӗ, теприсем хӗрсех ӗҫлеҫҫӗ. Хӗл Мучисемпе Юр пикесен шкулӗнче вӗренекенсем ҫӗнӗ ҫулта ҫынсене хаваслӑ кӑмӑл парнелеме хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал республика ҫулсем тума уйӑрнӑ укҫан ҫуррине ҫеҫ усӑ курнӑ. Транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Михаил Резников пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫакӑн сӑлтавӗ Чувашавтодор пӗрлешӳ панкрута тухни тата ҫанталӑк япӑх тӑни. Темле тӑрӑшсан та ҫулталӑк вӗҫлениччен республика 4 миллиард тенкӗрен ытларах усӑ курма пултараймӗ. Ку вӑл 60-75%. Ҫул тӑвакан пысӑк предприяти панкрута тухнипе малтанхи килӗшӳсене пӑрахӑҫлама тивнӗ. Ҫавна май ҫӗнӗрен суйланӑ компанисем палӑртнӑ вӑхӑтран чылай каярах ӗҫлеме пуҫланӑ. Уяр кун та сахалрах пулнӑ. Пӗтӗмӗшле илсен кӑҫал Чӑваш Енре 195 ҫухрӑм ҫул юсанӑ. Раштавӑн 20-мӗшӗччен тата Ҫӗнӗ хула микрорайонти магистрале хута ярӗҫ. Геннадий Айги проспектӗнчи ҫула та йышӑнма палӑртнӑ. Анчах подрядчик кунти шыв юхмалли вырӑнсене тата ҫул сийӗн пӗр пайне ҫитес ҫул ҫеҫ туса пӗтерӗ. 2017-мӗшӗнче строительсем Етӗрне кӗперне тунӑ ҫӗрте тата Сӗнтӗрвӑрри Кушникова аслӑ ҫул ҫинче малалла ӗҫлӗҫ. Фанфуриксемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа хӑй еккипе яма шутламаҫҫӗ. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗсене ӳсӗртекен шӗвексене аптекӑсенче ирӗклӗ сутни пӑшӑрхантарать. Ҫакна пӑрахӑҫлас тӗллевпе вӗсем Раҫҫей Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев тата Патшалӑх Думин председателӗ Вячеслав Володин патне ҫыру янӑ. Спиртлӑ шӗвексем чылай аптека сентрисем ҫинче курӑнмаҫҫӗ пулсан пулсан та вӗсене пӗр чӑрмавсӑрах туянма пулать. Пустырник, корвалол, боярышник текен имҫама ытларах ватӑ ҫынсем туянаҫҫӗ. Пӗрисем вӗсене сипленме илеҫҫӗ пулсан, теприсем пачах урӑхла шухӑшпа. Аптекӑри шӗвексемпе айкашма юратакансем нимӗн те тиркемеҫҫӗ. Юраман хутӑша та ӑшне яраҫҫӗ. Кӗленчесем калӑпӑшӗпе те, хакӗпе те илӗртӳллӗ. Анчах та сывлӑхшӑн усӑллӑ мар. Наркӑмӑш чӗрене, вар-хырӑма тата пуҫ мимине сиен кӳрет. Саккун вара аптекӑсенче хаяр шӗвексене сутма чармасть. Тупӑш тӑвас тесе усламҫӑсем вӗсене ытларах кӳрсе килме тӑрӑшаҫҫӗ. Ку ыйтӑва саккун урлӑ ҫеҫ татса пама пулать. Депутатсем хӑйсен сӗнӗвӗсене палӑртса Мускава ҫыру янӑ. Вӑл обращенинче пирӗн хушусам теспӗ те хӑвӑртрах законсене улӑштармалла май килтӗр тесе. Пӗрремӗш вӑл ҫак фанфуриксем унта спирт сутаҫ. Вара вӑл спирта подакцизный товар тесе кӗртмелле. И вара ун хакӗ, паянхи кун вӑл питӗ йӳнӗ, ун хакӗ хӑпарать те, и ӑна илме йывӑртарах пулать. И тата ҫав фанфуриксене пӗчӗклетес тесе паянхи куна асам 100 миллилитр кӗленчепе сутаҫ. Вара кӗленчене 25 миллилитртан нумайрах тума юрамасть тесе ҫакӑн пек закон кӑларас тесе ну, шанӑҫ пур. Аптекӑри спиртлӑ шӗвексене акцизлама йышӑнсан тата калӑпӑшне пӗчӗклетсен усал шӗвеке эрех вырӑнне ӗҫекенсем те сахалланӗҫ теҫҫӗ депутатсем. Хӑйсем сӗннине ҫӗршыв шайӗнче ырласса шанаҫҫӗ вӗсем. Вӑрнар районӗнчи Санарпуҫ шкулӗ 125 ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта пӗлӳ ҫуртӗнчен пин-пин ача вӗренсе тухнӑ. Мӗн йӗркеленнӗренпе шкул ачасене тӗрӗс ҫул ҫине тӑма пулӑшас, тарӑн пӗлӳ парас тӗллевпе ӗҫлет. Унӑн паянхи пурнӑҫӗпе, пултаруллӑ вӗренекенӗсемпе тата хастар вӗрентекенӗсемпе хӑй те Санарпуҫ шкулне пӗтернӗ манӑн ӗҫтеш Елена Дмитриева паллаштарать. Пӗлӳ ҫурчӗ ҫулсерен илемленсе пырать. Ҫутӑ та хӑтлӑ классем, кашни пӳлӗмрех компьютер, проектор пур. Учительсен тӗп тӗллевӗ ачасене пур енлӗн аталантарасси. Шкулта пирӗн тӑрӑшакан, професси енчен пултаракан ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗрентӳ результачӗсем пире савӑнтараҫҫӗ. Кӑҫал 11-мӗш класс вӗренсе пӗтерекенсем пӗрлӗхлӗ государство экзаменсене ҫичӗ предметпа тытрӗҫ. Пилӗк предметпа вара ЕГЭ результачӗсем республика шайӗпе танлаштарсан чылай пысӑкрах. Икӗ предметпа республика шайӗпе тан. Шкулта 19 вӗрентекен тӑрӑшать. Вӗсенчен чи ҫамрӑкки истори учителӗ Денис Трофимов. Нумай пулмасть вӑл республикӑри ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсра лауреат ятне ҫӗнсе илнӗ. Ачасене тарӑн пӗлӳ панипе пӗрлех тӗрлӗ ӑмӑрту-фестивале хутшӑнтараҫҫӗ. Санарпуҫсем районта та, республика шайӗнче те пӗрре мар малти вырӑнсене йышӑннӑ. Сӑмахран, кӗҫӗн классене вӗрентекен Надежда Ильина ачасене кашни ҫулах ӑслӑлӑхпа практика конференцине хатӗрлет. Аслӑ классенче пӗлӳ илекенсем вара робототехника кружокне кӑмӑллаҫҫӗ. Ӑна валли 2012 ҫулта шкул ятарлӑ хатӗрсем туяннӑ. Роботсем пуҫтарма хӑвӑртах пулать. Чи йывӑрри вӑл ман шухӑшпа программа ҫырасси. Хӑҫан тӳрӗ каймалла, хӑҫан пӑрӑнмалла, хӑҫан чарӑнса тӑмалла тата мӗнле хӑвӑртлӑхпа каймаллисене шута илсен ҫеҫ роботсем тӗрӗс хусканусем тӑваҫҫӗ. Пирӗн роботсем тӗссене те уйӑрма пултараҫҫӗ. Акӑ ку робот хура е тӗттӗм тӗс тӑрӑх кӑна кайма пултарать. Ку робот йывӑр япаласене вырӑнтан вырӑна куҫарать. Ку робот вара мечӗкпе выляканскер. Мечӗкпе выляканскер. Кружока ҫӳрени ачасене шухӑшлава тӗрӗс йӗркелеме пулӑшать, моторикӑна аталантарать, тимлӗхе ӳстерет, техникӑна юратма пулӑшать. Шкулта тӑван чӗлхене юратма, хисеплеме вӗрентеҫҫӗ. Чӑваш чӗлхи учителӗпе Ирина Геннадьевнӑпа пӗрле ачасем сӑвӑ, халап-юмах ҫыраҫҫӗ. Чылай ӗҫсене районти хаҫатра пичетлеҫҫӗ. Шкулти пурнӑҫ ҫав тери пуян, кӑсӑклӑ, юратнӑ учительсенчен пӗрре те уйрӑлас килмест, теҫҫӗ 11-мӗш класра вӗренекенсем. Ҫак шкул мана пӗр пысӑк лав пӗлӳ пачӗ. Ҫак учительсене питӗ юрататӑп, ҫавӑнпа та вӗсемпе сывпуллашма мана питӗ йывӑр пулать. Шкулта волейболла, футболла вылякансен, ирӗклӗ майпа кӗрешекенсен секцийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ тренерӗ Виталий Трофимов ертсе пыракан ушкӑна ачасем хаваспах ҫӳреҫҫӗ. Ҫамрӑк спортсменсем район тата республика ӑмӑртӑвӗсенчен ҫӗнтерӳпе таврӑнаҫҫӗ. Виталий Петрович спорт мастерӗн кандидачӗсене те хатӗрленӗ. Ҫак спорт тӗсне эп суйласа илнӗ ҫак тӗс ман тренер килӗшнӗ. Уроксем мӗнлерех иртетчӗҫ сирӗн, тренировкӑсем? Ой, питӗ лайӑх. Пӗрремӗш выляпӑрччӗ, каран отработка пулатчӗҫ. Аслӑ классенче вӗренекенсене ҫӗр ӗҫӗпе, ял хуҫалӑх техникипе паллаштараҫҫӗ. Аттестатпа пӗрле вӗсем тракторпа ҫӳремелли документ илеҫҫӗ. Технологи урокӗсенче эпир трактор тата хӑрушлӑхсӑр правилӑсене вӗренетпӗр. Ҫавӑн пекех техникӑна кӑмӑллакансем уроксем хыҫҫӑн пуҫтарӑнатпӑр. Манӑн шутпа, техникӑна пӗлни пурнӑҫра питӗ кирлӗ, пулас профессине техникӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Тӑван шкула уявпа саламлама кунтан вӗренсе тухнисем, ветеран-педагогсем, ял ҫыннисем, ашшӗ-амӑшӗ пуҫтарӑнчӗҫ. Чунтан тухакан ырӑ сӑмах, ҫутӑ асаилӳ нумай пулчӗ. Уявра чи пултаруллӑ учительсене хисеп хучӗсемпе чысларӗҫ, ветерансене тав сӑмахӗсем каларӗҫ, пухӑннисене вӗренекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Юрий Васильев. Коммерциллӗ мар организацисен форумӗнче мӗнле ыйтусем сӳтсе явни тата Хӗл Мучисемпе Юрпикесен шкулне камсене йышӑнни пирки кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ ҫанталӑк ҫинчен тата реклама пирӗнпе пӗрлех пулӑр. В магазине «Управдом» до конца декабря скидка 20% на весь товар. Огромный выбор линолеума, ламината, паркета и дверей. «Управдом». Выгодно, удобно. Проспект Мира, 4. Наш сайт управдом.ком. Сывлӑх сунатӑп ҫанталӑкпа Егор Алексеев паллаштарать. Программӑн генеральнӑй партнерӗ «Управдом» лавкка. Раштав уйӑхӗн 14-мӗшӗнче республикӑра пӗлӗтлӗ ҫанталӑк пулать, кӑштах юр ҫӑвать. Ҫил кӑнтӑр хӗвеланӑҫ енчен ҫеккунтра 4 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӑнтӑрла республикӑра 12-14, Шупашкарта 13 градус сивӗ. Атмосфера пусӑмӗ 701 миллиметр, сывлӑшри нӳрӗк 85% таран. Программа хатӗрлеме пулӑшаканӗ Мапая компани, хӗрарӑмсен пысӑк размерлӑ тумтирӗн Ева Графова салонӗсен пӗрлешӗвӗ. Ҫанталӑка сӑнасах тӑрӑр, сывӑ юлӑр. Новогодняя ночь в платье от Ева Графова. Кружевные, бархатные, строгие и романтичные. На любой вкус. Стань королевой. ТРК МТВ Центр. Хлеб Петровский. Петровский поздравляет вас с наступающими новогодними праздниками. Пусть на вашем столе всегда будет свежий, вкусный и полезный хлеб от Петровского. Кафе «Огни Баку» приглашает отведать шедевры кавказской и европейской кухни. Каждый вечер для вас вкусные блюда, приятная атмосфера и дискотека. Также принимаем заявки на проведение банкетов и новогодних корпоративов. Телефон для справок 37 88 11. Скажите «стоп» двум видам кашля с растительными сиропами «Гербион». Подорожника от сухого кашля и плюща от кашля с мокротой. «Гербион». Два кашля, два решения. Путь к сердцу мужчины лежит через кухню. Неокухни – это сочетание дизайнерской мебели и фабричного качества, собственное производство на импортном высокоточном оборудовании, новогоднее снижение цен при заказе любой корпусной мебели до 31 декабря скидка 30%. Неокухни – кухни с душой в сердце вашего дома. Современные модели слуховых аппаратов в центрах «Радуга звуков». Телефон в Чебоксарах 56 06 09. Забота о родных – долг каждого. Позаботься о здоровье своих близких. Прием эндокринолога, невролога, ревматолога. Томография плюс 22 24 24. Магазин низких цен «Стройландия». Наливной пол «Баупрофи» нивелир 299 рублей. Штукатурка гипсовая «Баупрофи» ХП «Старт» 199 рублей. Новочебоксарск, улица Восточная, 10Б. Чебоксары, улица Николаева, 14А, ТК «Николаевский». УФСБ России по Чувашской Республике приглашает юношей и выпускников 11 классов образовательных учреждений Чувашской Республики для поступления в учебные заведения ФСБ России пограничного профиля с получением высшего и среднего профессионального образования. За дополнительной информацией обращаться по адресу город Чебоксары, улица Карла Маркса, дом 43. Телефоны 39 71 13, 39 72 33. Продаю стельную корову и телку. Телефон 8 905 029 21 18. На новую радиостанцию требуются менеджеры по продаже рекламного времени. Опыт работы обязателен. Свободная клиентская база. Трудоустройство по трудовой книжке. Заработная плата, оклад плюс процент с продаж. Строго резюме на адрес электронной почты а38 60 61 собака mail.ru. Кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Амӑшӗн тата ачан сывлӑхне сыхлассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене Раҫҫей Правительствин ертӳҫи Дмитрий Медведев Оренбургра ирттернӗ селекторлӑ канашлура сӳтсе явнӑ. Унта Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ те хутшӑннӑ. Михаил Игнатьев ача-пӑча больницисене тумалли тата юсамалли ҫӗнӗ программа хатӗрлеме сӗннӗ. Сиплев ҫурчӗсенчен нумайӑшне иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулӗсенчех тунӑ. Ҫавна май вӗсенче тивӗҫлӗ медицина пулӑшӑвӗ памалли майсем сахалрах. Ҫавӑн пекех пирӗн регион пуҫлӑхӗ ҫуралакан ачасен пӗтӗмӗшле коэффициентне ӳстерессине пӑхса тухма ыйтнӑ. Ҫакна тусан малта пыракан регионсен виҫҫӗмӗш е ун хыҫҫӑнхи ачасемшӗн уйӑхсерен паракан тӳлев валли федераци хыснинчен укҫа илме май парӗ. Сӑмах май Михаил Игнатьев палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Енре вилекен пепкесен йышӗ чакса пырать. Иртнӗ ҫулта пирӗн республикӑра Раҫҫейри чи пӗчӗк кӑтартӑва шута илнӗ. Чӑваш Енри обществӑлла палата 5 ҫул тултарчӗ. Ҫак тапхӑрта вӑл ӗҫ кӑтартӑвӗпе ҫӗршывра виҫҫӗмӗш вырӑна тухнӑ. Юбилее халалласа республикӑри коммерциллӗ мар организацисен иккӗмӗш форумӗ иртрӗ. Коммерциллӗ мар организацисен форумӗ обществӑлла пӗрлешӳсен хастарлӑхне кӑтартать. Унта кӑҫал 600-е яхӑн ҫын хутшӑнчӗ. Канашлура вӗсем республика пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ чылай ыйтӑва пӑхса тухрӗҫ. Халӑхпа влаҫ ҫыхӑнӑвне уҫӑмлатасси, этем сывлӑхне тата ҫут ҫанталӑка упрасси, паха проектсене пурнӑҫа кӗртсе пирӗн пурнӑҫа лайӑхлатасси тӗп ыйтусем пулчӗҫ. Форума тӗрлӗ халӑх эксперчӗсем хутшӑнчӗҫ. Вӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, паян ҫӗршыва тӳрӗ кӑмӑллӑ хастар ҫынсем, халӑха ертсе пырса ырӑ ӗҫе явӑҫтаракансем кирлӗ. Ун пеккисем пирӗн тӑрӑхра та сахал мар. Чӑваш Енре кашни ҫулах темиҫе хӑйне евӗрлӗ пӗрлешӳ йӗркеленет. Хӗвеллӗ кустӑрмасем ушкӑн, сӑмахран, ял-хуласенче пулса тӗрлӗрен усӑллӑ ӗҫ тӑвать. Кӑҫал эпир нумай ҫӳрерӗмӗр районсем тӑрӑх, каланӑ тӑрӑх, хулара, Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта пысӑк велочупусем ирттертӗмӗр. Каллех карӑмӑр хула йӗри-тавра музейсене кӗрсе ҫӳресе, чиркӳсене кӗрсе ҫӳресе, пачӑшкӑсемпе тӗл пулса, калаҫса питӗ савӑнӑҫлӑ, питӗ лайӑх велочупусем пулчӗҫ вара. Чӑваш Енре паян волонтерсен юхӑмӗ те ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Тӗрлӗ ӳсӗмри хастарсем ыркӑмӑллӑх фончӗсемпе хутшӑнса сусӑрсене, йывӑрлӑха лекнӗ ҫемьесене пулӑшаҫҫӗ. Форумра коммерциллӗ мар организацисен чи тухӑҫлӑ ӗҫӗсемпе паллаштарчӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма вӗрентекен тата патриот пулма йыхравлакан ушкӑнсене, наци культурипе йӑли-йӗркине упракансене палӑртрӗҫ. Ку ӗҫре Чӑваш наци конгресӗн тӳпи уйрӑмах пысӑк. Пирӗн кӗмӗл сасӑ, чӑваш пики, халь кӑна эпир Раҫҫей чӑваш пики ирттертӗмӗр. Питӗ пысӑк проект вӑл. Унтан Акатуйпа эпир питӗ нумай ӗҫлетпӗр. Унтан чӑваш тумӗпе пирӗн уникальное богатство чувашского народа ҫав вырӑсла та чӑвашла та ҫав проект ӗҫлени питӗ паха. Унтан вара тата ытти проектсем. Ҫакӑн пек вот килекен халӑхсене эпир тӗрлӗ ҫӗршывра пурӑнакан студентсем валли, килнӗ хӑнасем валли эпир куратӑр-и мӗнле анлӑ курав йӗркелерӗмӗр. Обществӑлла палатӑн ҫавра ҫулне халалланӑ уяв хастарӗсене Патшалӑх Канашӗн грамотипе тата республика Пуҫлӑхӗн Тав ҫырӑвӗпе чысларӗҫ. Хисепе тивӗҫнисен йышӗнче Чӑваш Ен телерадиокомпани корреспонденчӗ Зинаида Паршагина та пулчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Лидия Галактионова, Виктор Степанов. Чӑваш Енри халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен ведомство пуҫлӑхӗ пулнӑ Сергей Викторова взятка илнӗ тесе айӑпланӑ. 2015 ҫулта август тата декабрь уйӑхӗнче Чӑваш Республикинче халӑха ӗҫпе тивӗҫтерекен службӑн руководителӗ тӑватӑ хутчен взятка илнӗ. Вӑл икӗ коммерци предприятине аукционта ҫӗнтерме пулӑшнӑ. Ҫак аукционсенче ҫӗнтернӗшӗн 244 пин тенкӗ ӑна взятка тыттарнӑ. Унӑн хӳттипе икӗ фирма ҫак службӑпа 70 государство контракчӗ ҫырнӑ. Следовательсем ҫак уголовлӑ ӗҫе тӗпченӗ чухне пилӗк шырав ирттернӗ, ҫырмӑтлӑ свидетель ыйтса пӗлнӗ. Каласа хӑварас килет, ҫак руководитель хӑйӗн айӑпне пӗтӗмпех йышӑнать. Саккуна хирӗҫле ӗҫ тунӑшӑн Чӑваш Ен прокурорӗ Сергей Викторова виҫӗ ҫуллӑха ирӗкрен хӑтарма тата патшалӑх хыснине 3 миллион тенкӗ штраф тӳлеттерме ыйтнӑ. Айӑпне йышӑннӑран тата следствие пулӑшнӑран суд ӑна икӗ ҫул ҫурӑлӑха условлӑ майпа ирӗкрен хӑтарма тата 600 пин тенкӗ штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Пӗрисем Ҫӗнӗ ҫула канмалли кунсемшӗн кӗтеҫҫӗ пулсан, теприсемшӗн вара раштав вӗҫӗпе кӑрлач уйӑхӗн пуҫламӑшӗ хӗрӳ ӗҫ тапхӑрӗ. Сӑмах уявсем йӗркелекенсем пирки. Ҫакнашкал хастар ҫамрӑксенчен пӗринпе Василий Степановпа паллашма сӗнетпӗр. Ҫӗнӗ ҫул умӗн ӗмӗтленни ҫитет теҫҫӗ. Василий пилӗк ҫул каялла Хӗл Мучисемпе Юрпикесен шкулне уҫма шутланӑ та паян хӑй ӗҫӗ пирки хаваспах каласа кӑтартать. Хӗрлӗ тума каччӑ пӗрремӗш хут 17 ҫулта тӑхӑннӑ. Халӗ вара унӑн уявсем йӗркелекен студи пур. Ҫӗнӗ ҫул каҫӗсем ирттересси проектӑн пӗр пайӗ ҫеҫ. Апла пулин те чи кӑсӑклисенчен пӗри тет вӑл. Бизнес ҫуллен вӑй илсе ҫӗнӗлӗхсемпе пуянланса пынине палӑртать. Темиҫе ҫул каяллахи ачасем хӗрлӗ сӑмсаллӑ, пысӑк михӗллӗ асаттесене Хӗл Мучи тенӗ пулсан, хальхи ача-пӑчана асамҫӑ чӑн иккенне ӗнентерме ҫӑмӑл мар, ҫавӑнпа та ҫак ӑсталӑха ятарласа вӗрентме тивет. Кунта мӗн каламаллине, ачасене мӗнпе тӗлӗнтермеллине ҫеҫ мар, ҫи-пуҫа тӗрӗс тӑхӑнма та вӗрентеҫҫӗ. Студие ҫӳрекенсем ытларахӑшӗ студентсем. Григорий Федоров пӗлтӗр те Хӗл Мучи пулнӑ, ӗҫлесе илнӗ укҫапа ҫывӑх ҫыннисем валли парнесем туяннӑ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗсем сахалтан та икӗ эрне пыраҫҫӗ. Йыхравсем 31-мӗшӗнче питӗ нумай, тет Василий Степанов. Паллах, ытларахӑшӗ ку ӗҫе чун туртнипе килеҫҫӗ пулин те укҫа ӗҫлесе илме май пурри те аван. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Александр Яковлев. Ҫакӑнпа сирӗнпе ыранччен сывпуллашатӑп, аса илтеретӗп, пирӗн кӑларӑмсене телекомпани сайтӗнче те курма пултаратӑр. Чипер юлӑр!